Uh, sorry for the ah uh, apa ni tiba-tiba je stop kan video part 1 tadi because I have a accidentally press the stop button so that's it lah for the first part of the video where I have introduced to you about Fourier analysis and first thing untuk Fourier analysis ni you ni kena faham what is a periodic function by discussing this graph kan okay the graph fx yang kita ada sekarang so Tadi kita stop When I want to introduce to you another example So the graph that I have That I have drawn to you here Okay So the, this graph ni sepatutnya sama je amplitude dia ni Biasalah saya ni hand, lukis tak cantik Okay so let's say here zero, Then here is pi Here is 2 pi Here is 3 pi Here is 4 pi Maknanya kat sini pula ni adalah negative pi, negative 2 pi. So if you look carefully, maknanya we, where we can define it as one period. Okay, katakanlah kita start daripada kosong and you can see from 0 to 2 pi here, it become a one period. And start daripada 2 pi ni tambah dengan lagi 2 pi which is going to be up to 4 pi here. Can you see the graph is about the same pattern? Kan? Sama kan? Dia sinusoidal sin graph which is a sine function. Okay, sama juga kalau yang daripada belakang ni negative 2 pi. From negative 2 pi you plus with a period of 2 pi. Nampak dia akan pergi sampai ke kosong ni. So, still it's the same pattern which is ha, macam ni. Okay, which is represent the graph of a sine x. Okay, so that's it about the periodic function. Okay, so kalau tengok dekat sini, there are few examples that we have. Okay, uh, macam yang ni, what graph is this? Okay, this is actually the graph of cosine x with a period of, okay, what is this period? Okay, one cycle here is 2 pi. Okay, y equals to cos x, okay, where the period is 2 pi. Okay, kalau yang ni pula, okay, This is cos 2x where the period is only 1 pi. P is equals to pi. Yang ni adalah P equals to 2 pi. You tahu kan cosine function dia bentuk macam ni. Okay, this is a cosine function. So, for this one, P is equals to pi. Yang ni lagi lah. Okay, where the period here, okay, where for you to complete one cycle, okay, dia daripada sini ke sini ataupun what you can what you can see, what graph is this okay actually the graph ni boleh jadi cos ataupun sine graph okay alright so now uh, yang ni cos function juga uh, cos graph Okay, kalau yang ni pula graph dia, what do you think about the period? Period sama dengan berapa for this graph? It's mentioned here is 3x. Okay, what does it mean by 3x? Okay, maksud dia dengan 3x ni maknanya within 2 pi period, there are, okay, within 2 pi punya ni, there are 3 cycles. 1, 2, 3. cycles Macam tadi 2x Maknanya Within 2 pi period There are 2 cycles 1 And two. Kalau yang ni pula within two pi there only one cycle. Okay basically you dah belajar pun sebelum ni kan. To find the period is equals to two pi over omega. Betul? Okay so this is just to recap back lah. Omega ni ni lah value kita ni. Kalau for this example maknanya kita punya P is two pi over three lah. Because omega kita here kat sini is three. And here is 2 pi our omega is 2 so the period is equals to pi macam saya discuss tadi ok and here pula ok 2 pi over omega omega kita adalah 1 so period kita sama dengan 2 pi here ok so the same goes for sine function ok you nampak ni sine function ni pun sama within 2 pi period yang ni ada satu cycle yang ni within 2 pi period we have 2 cycles and this one within two pi period we have three cycle satu dua and the third one alright okay so daripada sini lah sebenarnya the series to be obtained will be a trigonometric series that is a series of the form okay so kat sini lah sebenarnya where we are able to okay the combination between sine a sine and cosine series the upper and the second one here okay we are able to apa uh, ni untuk dapatkan Fourier series okay we are able to get the Fourier series all right Where the term is in the form of a naught plus with a one cos x plus b one sin x, okay. This is the first series. And the second series will be A2 cos 2X plus with sin 2X. Okay, this is second series. And it will keep on continue. Kalau ada third series, maknanya A3 cos 2X. 3x plus with b3 sin 3x and, and so on and so forth okay so here is mention that a 0 a1 b1 a2 b2 and it e continues are constant maknanya constant ni dia adalah any real number and it's called as the coefficient of the series Okay, so tadi saya dah tunjuk, dah introduce dekat you secara general apa maksud Fourier series and by a formula, Fourier series ni can be defined as this. Okay, sebab dia punya series kita tak tahu because N ni, okay, first series, second series, it can go up to infinity. So, the formula will be the Fourier series is a naught plus with summation from N equals to 1 up to infinity, A N cos N n x okay plus with b n maknanya the coefficient for the that following uh, series sin n x okay so and then untuk setiap coefficient ni kita perlu cari dia punya nilai okay so the Fourier coefficient of f x is given by this formula dia punya series tu is bergantung kepada kita punya function letter yang saya cakap nanti uh, uh optic kita dah uh, belajar uh, towards the end we will come back to fourier series ni because we will direct apa ni kita akan betul-betul cari fourier series for a function where function ni can be any function maybe fx equals to x for example fx equals to x for example so we are able to find what is its Fourier series by using this following formulas okay so dia punya a naught dia punya formula will be 1 over 2 pi from neg integration from negative pi to pi fx fx tu adalah function yang akan diberi nanti respect to dx untuk an or the coefficient for the cosine series punya part dalam Fourier series it will be 1 over pi negative pi to pi fx cos nx dx and for the sine series it's going to be one, bn over 1 over pi from negative pi to pi fx sin nx dx okay Okay, so kalau you nampak maksudnya Fourier series ni adalah hasil tambah sine series uh, sorry, cosine series plus with the sine series alright kat sini ni, dia punya formula is involving the integration, ok, some of you trauma ni dengan integration, ya yes, sudah lah macam mana, so far chapter 1, chapter 2, ok yes, we do have integration before this kan, but now dealing with the cost function and so on ok, so in order to simplify the integration, we may make use of the even and odd properties kat sini, ok if the function is even kalau tadi, dia punya formula is you are ingat formula ni semua integration is from negative, in, in negative pi to pi, right? From negative pi to pi, right? So, we can simplify the integration if provided that if the function is a even function kita punya fx nanti kan saya cakap fx tu can be fx equals to x ke fx equals to cos uh, apa ni x square ke ataupun apa-apalah punya function tu if the function is even okay then we can instead of integrate from negative l to l ataupun pi to negative pi to pi whatever period that define to you later then we can simplify it just by integrate from 0 to L. But darab dengan 2. Okay. And then kalau function tu odd. Okay. If happen the function that you have to odd. Then when you are trying to integrate. Then you will find out. It is going to be 0. So kita dapat 0 ni sesalah. Masalah awak tak adalah nak integrate bagai-bagai semua sebab we have validate that the function is odd then meaning that the, the a not ke a n ke b n kita tu maksudnya sama dengan kosong alright so how do we determine whether the function is even or odd is by using this saya rasa semua orang dah tahu ni ok f negative x equals to fx maknanya kalau kita replace the function with negative x kita akan dapat sama dengan fx kalau out pula, if we replace x with negative x, we get it is equals to negative f x, right? So let's have a look. Kalau kalau function ni f x equals to x square, let's try kita gantikan dengan negative x kat dalam ni. So what we have is negative x square. So it's equals to apa? Negative x square, you will get f uh, sama dengan x square, which is at the end sama dengan f x, right? Sama lah. X square juga. So, meaning that this function is even. Cuba tengok graph dia. Macam mana Fx ni? X square. X square is a quadratic graph like this. Okay, katakanlah you nak integrate from negative 2 to 2. So, meaning you can integration from negative 2 to 2 X square DX. Since this is an even function, kita boleh je integrate dia from 0 to 2 X square DX. Tapi, darablah dengan X dua where the area under the curve from 0 to 2 is the same as area under the curve from negative 2 to 0. Okay, clear? Alright, for B pula, we have fx equals to x cube. So, maknanya kalau you ganti x with negative x, kita akan dapat negative x kuasa 3. Alright, what is negative x kuasa 3? Negative x kuasa 3 adalah negative juga kan? Negative x cube. Okay the negative is remain negative x cube so we shall conclude this is equal to negative of f x what is our fx just now fx kita adalah x cube so it is equal to negative x cube so terang lagi bersuluh this one is even or odd this one is odd function right okay this one is considered as the odd function all right And then for cost. Okay, saya tadi kita tengok banyak sangat graph cost kan. Have a look. Okay, this graph. Okay. Okay, ni graph cost, ni graph sign. Okay, by looking at this graph, what do you think? Is this graph is even or odd function? Cos X, okay? So, you can see this graph cos X is actually a Okay. Sebab yang ni dia susah sikit nak tunjuk sebab dia tak buat uh, apa tak tengok ke bahagian negatif. Okay. Kalau negatif maknanya uh, kat sini is negative pi over 2. Uh, sorry. This is positive pi over 2. Negative pi over 2. So, very obvious dia is like a cermin here. So, cos function is actually an even function. Okay, maksudnya kat sini kalau you ganti cos with negative x, it will equals to cos x. For example, kalau kita gantikan dengan uh, pi, cos pi sama dengan negative 1. Kalau you try to press the calculator, you cari cos negative pi, you will also get negative 1. So, value is the same. Okay, the value is the same. Whereas okay untuk sine function okay okay this is a graph for sine x okay so as you can see the graph of sine x kat sini okay it is symmetry about the line y equals to x kalau you belajar dulu macam mana nak tahu even and odd function kan okay have a look okay let's say we have sine equals to pi over 2. y equals to sin pi over 2 this is pi over 2 kita tengok pi over 2 the value is equals to 1 sin pi over 2 the value is equals to 1 and try cari what is the value for sin negative pi over 2 Okay, here must be negative pi over 2. Is it also equals to 1? Okay, negative pi over 2 is here. So, dia punya value ada dekat sini. So, what is this value do you, re you reckon here? Okay, this value i'm sure is negative 1 so basically sin negative pi is equal to negative 1 so this negative 1 is equal to negative of sine pi over 2 so thus it concludes that sine x is a is an odd function because g negative x is equal to negative gx as what we have proved over here all right that's it for the second part of the video now after this we're going to proceed to the third part of the video focusing on Fourier Science series